ubing ada iti baryak ditoy imak pugtuan nyo no mano amin ditoy dating barya ada iti malaglagip kong istorya gaputa iti dating barya mapan nga 30 pesos wenno 30 pesos iti dating igem ko. Kahit ada iti may isang lalaki masarakan ijay Biblia ijay baratulag nga managan iti Judas. Kahit ni Judas kahit napan isuna kadagiti pangpangulo ti sinagoga kahit ada iti napan na imbaga nga kunana isuro kada kayo no anyat ayan na ni Jesus kahit mano iti kanyak amo yung ni Judas kahit inikanda isuna iti 30 pilak hala nga basta barya inikanda ni Judas iti 30 pilak nga sigon iti panagad-aral ko nga iti may sa pilak kahit isuda ito iti sweldo iti may sa nga trabahador iti lasod iti upat nga aldaw. Numan pay awan iti makamo iti deta nga inaramid ni Judas iti plano na nga pananglipot iti manorsuro na nga ni Jesus iti mamwan na nga ta iti deti nga pasamak anya ta iti mapasamak iti deti nga istorya mamwan tayo itata nga iti nasyon nga Israel iti tiyempo ni Jesus ket silibraran da iti makunkuna nga Paskwa ket iti deta nga panang silibrar da ket masapul nga agsagana da kadagiti pangrambak da kas kumaiti makan kenda dumapay so nga ni Jesus kendagiti adalan na ket binagan na iso na nga agsagana da malabit kasi iti kunan ni Jesus Pedro, Santiago, Juan agsagana kayo ta agrambak tayo to intun rabi ta mapantay to iti may sanga diso wenno may sanga lugar nga yan iti may sanga gayem tayo ket iti dayta nga gundaway atin nga karabsat manipod iti 22 nga adalan ni Jesus ket napanda iti may sanga makunkunang diso iti may sanga balay nga adda iti ngato so dati yung makunkunang upper room ket kunan ni Jesus kadakwada kaya't ko iti makipangrabi kada kayo ay iti adalan sakbay amatayak ket idi nga imbaga daytoy ni Jesus kadagiti adalan na mas daaw no apay nga kaso iti kuna ni Jesus kadagiti nga adalan agingga nga insarunuman ni Jesus nga inyibkas iti dati nga rabi adanto iti manglipot kanyak wenno adanto iti mangi dadanis kanyak adanto iti makunkuna nga agaramid iti han nga nasayat kanyak ket iti dati nga imbaga ni Jesus malabit nagkiba-kiba ni Judas iti dayta nga imbaga ni Jesus malabit ti kapanunutan ni Judas amo nga ni Jesus iti inarabit ko so po na nga iti dayta nga gundaway dito ang makita no talaga nga napudno nga adalan dagiti pasurot wenno adalan ni Hesukristo ket no sika ket maysan an namati ta inawat mo ni Jesus akas manlumot kin mangisalakan mo kaya't ni Jesus ngagbalin ka napudno nga adalan no kunata yung napudno nga adalan kahit nasawen napudno ka kadagiti panunot mo kadagiti sasaom kadagiti aramid mo kin amom nga ni Jesus isulang iti tumulong kin ka iti so amin so po na nga kuna iti Hebreo kapitulo 13 versikulo 6 nga kaso iti nilanad ti Apo iti tumulong kanyak kahit nasawen nga ada kanayon ni
Hesus Kristo at tumulong kada tayo. Anyaman dagiti banag nga aramidem ubing. Ngem no maminsan kaslang may babayin pa ni Hesus kadagiti aramid tayo. Nga iti umungyo nga ubing no ada ka iti sangwanan dagiti klaseng ket mapan kayon iti pangaldaw wenno mangan kayon. Ket dagiti gagayem mo wenno kaklaseng ket handaan na mati. Ket kasla mabayin ka pain nga agkararag iti kanem. Panangipakita ti han nga kinapudno. Wenno idya uneg iti klase ad-adalin nyo may papan iti tsorya iti bulusyon. Ket kaslahan mo nga kayat iti agsarita may papan iti panakamum na niya iti kunkuna iti Biblia iti may papan iti panakaparswa iti so amin nga adda ditoy lubong. Wenno kasla nga mabayin ka nga mangibingay iti sasao ni Apo Dios kadagiti gagayem mo. Wenno kadagiti kaklasem isot gapuna nga agtatal na kalatan nga ngagsasaw. Isot gapuna ubing nga iti panagbalin ang mapagtalkan nga adalan ni Jesus ket masapol nga adu iti sakripisyo iti biag. Manipod iti dayta nga gayem tayo. Isot gapuna nga ni Jesus isot tumulong kinka, tumulong kanyak nga mangted iti bileg tapno ti kasagit agbalin tayo mapagtalkan nga adalan na. So gapuna nga kabayatan nga agsasango da Hesus kin iti 92 nga adalan na. Ket kuna ni Pedro sinungata daytoy ibagbaga ni Jesus amang lipot kinkuana. So nga imay iti kapan panunutan nga agbuting da tamalabit baka may sada iti dayta. Aging nga kuna ni Juan. Siya sino kadi? Apo. Amanursuro. Di bagbagam. Amang lipot. Ket kuna ni Jesus. Iti siya sino man nga mangigem iti datoy plato nga igmak. Gaputan na nga lak iti tinapay. Ket iti dayta nga gundaway. Di plato nga igman ni Jesus inyawat nakin ni Judas. So nga han nga mapakali ni Judas iti dayta nga naramid ni Jesus ket nangala ni Judas. Aging nga intimek ni Jesus kinkuana. No adda itaramidem kin adda iti papanam apuram iti mapan. Aging nga pimadaw ni Judas iti dayta nga umong de Jesus iti pangrabiida maysa-maysa. Ket malabit ti kapanunutan dagiti adalan ni Jesus gaputan ni Judas isu iti tagaaywan iti kwartada wenno pirakda. Siguro pagarup dagiti adalan ni Jesus nga mapanlaeng gumatang wenno adda iti mapan na isagana akasapulan da iti daytoy nga pangrabiing. Ngem didam mo nga ni Judas ket dimiritso anapan kadagiti pangpangulo iti sinagoga. Ket kuna ni Judas kadagiti nga pangpangulo iti sinagoga. Iton rabbi iturong kayo nanyat ayan na. Ket jay ungwak iti pingping na. Isunto dayta iti alain nyo. Isunto dayta iti tiliwen nyo. So nga dagiti pangpangulo iti sinagoga ket nagtitipon da ijay templo. Kadwada dagiti soldado dagiti daduma pay nga mapan mangtilew ken ni Jesus tapno ti kastakit may patungpal iti plinano da. Ket kabayatan nga wan ni Judas dagiti nabati nga kadwa ni Jesus ket ustumit nga malpasdan iti dating pangrabii iti Paskwa. Aging nga adda iti inigman ni Jesus may isang tinapay nga awan libadura na ket kunana nagkararag. Pinisik iti daytoy at tinapay nga awan libadura na. Alain nyo ket kaninyo isug daytoy iti panakabagik ket alain nyo akapakalaglingipan nyo kanyak. Aging nga inala namit iti kupa nga ayan iti grape juice.
Ket aging nga kuna manin Jesus inumin nyo iti daytoy. Isu dayto iti darak nga naiparupok to ijay cross nga isonto iti mangugas kadagiti su amin. Inumin nyo daytoy akas pakalaglagipan nyo kanyak. Ta isonto dayto iti agayos. Ijay cross. Isu dayto I think absat jay seremonya iti modi nga pangrabi wenno jay ararami din iti churches nga makunkuna nga Lord's Supper. Nga ada iti kempo nga mangan iti tinapay nga wan libadura na kinuminom iti grape wine or grape juice nga pananglagip iti naramidan ni Jesus manipod iti panang sakripisyo na iti biyag na ijay cross. Anyaya agamin iti naramid ni Jesus apay nga nagsakripisyo isuna. Numanpahan nga ni patong paltiplano ngam amo tayo nga ni Jesus. Isu iti nangi sakripisyo iti biyag na para kenka, para kadatay amin. Nga puta ti lubong, ti tao kit managbasol. Anyaya gamin ti basol. Ti basol, ubing isudag ti banag asawen, panunutin, aramidin asan ang makayayo iti imatang ni Apo Diyos. Kas na isurat iti Biblia, iti libro ni Isaias, kapitulo 59, versikulo 2, ngem nayadayo kayo iti Diyos gapo kadagiti basbasol yu isut gapo na adi na kay ipangagtunggal agdaydayo kayo kinkwana. Addayo tayo lang unay kinapo Diyos gapo ta si kasya kit managbasol. Nga ti basol isu iti mangyadayo kada tayo kinapo Diyos gapo ta dusain na. Iti basol mo, iti basol ko, iti basol tayo. Amin. Ngem apay aya nga imay ni Jesus dito'y lubong. Gaputa si ka ket ay ayatin na. Gaputa ni Jesus kit perpekto. Nga isulaeng iti makaikat, iti panakadusa, iti basol mo, iti basol ko. Tay suday ta iti naisurat iti Biblia iti Romans chapter 5 verse 8. Roma 5:8. Nga kastoy iti sinarita ni Jesus kadatay amin. Ngam impakita ti Dios ayat na kada kayo, idi managbasol tayo paylaeng natay ni Kristo gapo kada tayo. Natay ni Kristo gapo kada tayo ubing. Impakita ni Jesus ti ayat na manipod iti panakailansan na ijay krus. Siya sagana nga nang ako iti ut-ut, sakit, kinanyaman nga klase iti ut-ut manipod iti ipapatay na ijay cross. Ket ay tingubing nagsagaban ni Jesus. Isu na iti nasugatan. Akas bayad iti basbasol tayo. Manipod iti panakgayos iti dara na ijay cross. Ket ni Jesus in sakripisyo na iti biyag na para kada tayo. Amin. So nga iti dayta nga gundaway nagralagsak da nga nang lagip iti dayta nga adal nga insuro ni Jesus kadagiti adalan na. Ket manipod iti dayta nga gundaway ket nagkakantada iti himno nagkararagda aging nga napanday iti bantay ulibo. Ket idi nga napanday iti bantay ulibo bing kuna ni Jesus kadagiti adalan na. Si kayo nga adalak dumteng to iti tiyempo nga panawan nakto. Ngem kalpasan iti ipapatay ko agungarak ket agsubliak to kada kayo. Ket iti dayta nga balikas ni Jesus di da maawatan. Apo, kuna ni Pedro. Ni kanuman di kami to pumanaw, di na kanto panawan. Kasama ti kuna dagiti dadu mga adalan na. Ngam kuna ni Jesus kini Pedro. Pedro. Sakbay nga taraok jay kawitan inton bigat. Talubisis to nga ilibakdak. Ngam kuna ni Pedro kini Jesus. Saan ko nga marami dayta? Gabuta kabailak amatay para kinka.
Kit imayon mo dagiti adalan na. Mapanpanunot nga ni Sos mapagtalkan dagiti nga adalan ngem amuna no anyan to iti mapasamak kadagiti kapanpanunutan dagiti nga adalan na. Amuna nga narigat ti agbalin nga napudno nga adalan. Manipod iti panangkita ni Jesus dagitoy nga adalan na. So ubing na pinatim ni Jesus akas manubotin mangisalakan mo kahit nangagbalin ka nga napudno nga adalan. Uma iti tiyempo nga nagrigat iti agbalin nga napudno nga adalan. Gapo to uma iti panaka padas iti pamati tayo kinni Hesukristo. Ngem adda iti maysa nga balikas nga sinarita ni Apostol Pablo ay tingubding. Ije umuna nga Korinto kapitulo 15 bersikulo 58. Ket kastoy iti naibkas iti daytoy nga surat para kadatay amin. Ngarod patpatdik akagabsat agtalinayod kayo anatibker ken di magaraw. Agtalinayod kayo anatibker ken di magaraw. Anya nga tati kahit nasawin dito yung agtalinaid nga natibker. Kahit nasawin nga nudumteng iti panakasulisog napudno kalata nga adalan ni Jesus kahit han mo nga liwliwayan wenno dim aliplipatan iti panagkararag. No umay iti panagduadwa wenno umay iti panagbuteng masapol nga adaan ka iti tured nga mangsango amin dagitoy. Tured nga mangibingay iti kinapudno may papan kin Jesus, may papan iti Dios kadag ti kaklasim ni sudakit handa nga mamati kin Jesus. Kayat ni Jesus ngagbalin ka nga natibker. Kadag ti aramid mo. Numan pay numaminsan umay iti panakadusa, umay iti panakibabain kahit ni Jesus nga no ti tiyempo met nga masapol nga kararag ka iti tiyempo iti pangan nan nga dagiti kaklasim ko it handamot agkararag sika kuma iti mangirugi sika kuma iti mangidalan ket no dimteng iti tiyempo met nga dagiti kaklasim ket handa nga mo may papan kin Jesus mikan ka kuma iti tured nga mangibingay nga ni Jesus natay isuna iti krus gapu kadagiti basol tayo. Pilyem ayatin nga ubing ngagbalin anapudno nga adalan abuyot wenno pasurot ni Jesus. Kahit dagiti adalan ni Jesus kahit mabalit nga napudnuda ngam ammo ni Jesus no nya itinalaon dagiti puspuso da. So nga ide nga napan nakadanon dayjay bantay ulibo. Dimiritso dayjay makunkuna nga Arden jay Gitsemani. Misang nga hardin nga pagkarkaralagan ni Jesus. Ket imbati na dagiti sa magmamanong adalan na ket inkuyog na iti talo nga adalan na nga ni Pedro 1 kini Santiago. Ket kunan ni Jesus kada Pedro 1 kin Santiago. Agbati kayo lang ditoy ket agkararag kayo. Tana nabit nga mapanak dita asuli tam mapanak agkararag. Ket idi nga nagkararag ni Jesus nagpakaasi isuna iti amana sa dilangit. Nga ore lang agkalkalingitan ket gilingit na ket kula iti dara. Nga kunana amak han ko nga pabailan ti datoy apanang dusam di sa nga lubungan. Nga siya iti naituding amang sagrap iti daytoy apan nakadusa. Ama, numabalin ket han kumanga maaramid kanyak iti daytoy. Ngem iti pagaytam iti may patungpal kanyak ket isu dayta iti kararag ni Jesus iti amana sa dilangit.
Ket iti kalpasan a panagkararag ni Jesus. Nakita na dagiti talong adalan na nga maturog. So nga niring na han kay nga maturog no di kay agkararag kayo. Ng kabayatan nga mapanagkararag ni Jesus iti talo nga beses. Nakita na dagiti adalan na nga talo beses met nga naturog. Aging nga niring na isuda kay kitain nyo. Isuda ito yun iti tiyempo nga di anak iti tao kay matiliw ken madusa. Sino nga tada ito'y ibagbaga na nga anak ti tao wenno son of man. Siyempre awan sa bali no ni Jesus. Aging nga makita daan dagiti tattao nga magmagna nga da iti igumda nga apoy wenno torch nga panglawag iti dalanda. Aging nga ada iti maysa nga masideg. Awan sa bali ni Judas. Kadwa na dagiti sumagmamano nga soldado ken sumagmamano nga pasurot dagitoy nga pangpangulo iti templo. Ket tinaramin ni Judas inungwan na ni Jesus iti pingping na. Ta ijay Israel gamin isuda ito iti aramidin na nga pang kablawen no pang welcome kadagiti siya sinuman. Ungwanda dagiti pingping dagiti kahit lang nga i-welcome. So iti dayta nga gundaway nakita ni Jesus ken dagiti adalan na. So dia po na nga numan pahandangan namuan nga dagos nga ni Judas when ni Judas kitahan nga napudno nga adalan. Kuna ni Jesus kinkwana. So kadi dito iti wagas mo, iti pananglipot mo kanyak. Aging nga imasideg dagiti soldado. Kitahan nga mamati ni Pedro iti mapaspasamak kagdama. So po na nga inasot na iti kampilan na ket iti panangasot na iti kampilan na ket idi nga tiliwendan ni Jesus. Ket sinugatan na iti maysa nga soldado. Nasugat iti lapayag iti dayta nga soldado. Aging nga kunan ni Jesus, apay ngay narabin mo iti dayta. Di siya sinuman nga bibiyag. Iti kampilan, ket matay iti kampilan. So nga daras nga inigman ni Jesus iti dayta nga nasugatan a soldado ket iti panang igem na nakigtot da. Gaputa naimbagan. Ket gapo iti dayta nga gundaway iti nga absat. Dagiti adalan na imay iti panagbuteng. Timmaray da. Pinanawan da ni Jesus. Ang mga no isuda ket matiliw met. Imbati da ni Jesus manipod kadagiti ima dagiti tattao nga nang tiliw. Ket inarami da isuna nga maysa nga kriminal. Ket dagitoy nga disipulo wenno adalan ni Jesus handa nga natakdiran iti karida ngagbalin ang mapagtalkan kinkwana. Sungobing nung mamati ka nga ni Jesus ket isu iti manubutin mangisalakan mo. Kaya't nangagbalin ka nga napudno nga adalan na. Malabit iti daytoy nga gundaway. Uma iti sulisog iti han nga panagbalin nga napudno. Ngumlaglagi pem nga ni Jesus iti mangted kinka iti bileg. Malabit umay iti naduma-duma nga padpadas kinka. Ngumlaglagi pem di bersikulo tayo ijay 1 Corinthians 15:58. Masapol nga balin ka nga natibker hindi magaraw. Nagligipem nagbalin ka nga napudno nga adalan ni Jesus. Oropay iti kastoy nga paspasamak iti agdama at tiyempo tayo. Kahit no si kakit may nga ubing nga hanupay nga napadasan iti nagbalin ang napudno nga adalan ni Jesus. Masapol apatyem ni Jesus di tabiyag mo
Kakuna iti Biblia. Ti Aramid, Kapitulo 16, versikulo 31. Mamati kakin ni Apo, Jesus ket may salakan kanto si kakin iti pamilyam. No, patyam ni Jesus ni sutti, manubot kin mangisalakan mo. Ket ipudnom iti basbasol mo, agbabawi ka. Ket awatem iti dayta nga sagot. Iti Dios manipod kin Jesus. Mikang ka iti karbingan ngagbalin nga napudno nga adalan. So nga dawatag iti panagdumog mo ubing panagkidem. Ket nuhan ka pay nga namati kin Jesus akas manumbot mo. Ti daytoy nga gundaway awatem isuna. Ipakitam kanyak manipod iti panang surot mo iti daytoy nga kararag. Ket sumurot ka iti daytoy nga kararag ket ipapusom iti daytoy nga kararag. Apo Dios, may sak ang managbasol. Sanak ang may karikin ka. Yung agyamanak, iti panaka dingag ko kin panakamok. Iti istorya may pampankin ni Jesus. Nga nagsagaba iso na iti krus. Gapu kadag iti basbasol ko. Ket awatik iso na. Kasi papakumbaba. Nga iso na iti manubot kin mangisalakan ko. Ket tulungan na karon Apo Jesus. Iti daytoy agundaway. Ngagbalin ang makayayokin ka. Nga may pakitak nga sakit may saan na pudno ng adalan mo. So dahil iti kararag ko, tinagan ni Jesus. Amen. Ubing, kitsapay ko kanakarik yung manen iti dating aldaw. Iti makunkuna nga Holy Wednesday. Kitsapay ko nagtultuloy tayo. Amang lagit, may patag, kinaimbag adamag, may papankin ni Jesus, itakin iti agnanayon. Nga po Diyos yung mangbilisyon ka na kayo, kat sapay ko nagtuloy kayo, nga dumngag, nagtuloy kayo nga mangpasungad, itis istorya ni Uncle Nats. Nimbag nga aldaw yu amin, abding.